Праведзены ўсебаковы аналіз стану злачыннасці і правапарушэнняў, а таксама прааналізавана крымінагенная тэндэнцыя, якая характэрна на сённяшні дзень у рэгіёне. У цэлым сітуацыя дастаткова стабільная і пазітыўная. В первом полугодии 2019 года состояние уровня преступности на территории Брестской области немного увеличилось. Рост составил 4,3%. Однако, если взять коэффициент преступности на 10 тысяч населения, то в Республике Беларусь Брестская область является самой спокойной. Але некаторыя сферы праваахоўнай дзейнасці выклікаюць у супрацоўнікаў пракуратуры вобласці пэўную заклапочанасць. Да прыкладу, гэта тычыцца росту колькасці злачынстваў у так званай сферы высокіх тэхналогій, калі ахвярамі злачынцаў людзі становяцца праз сацыяльныя сеткі і іншымі спосабамі. Зачастую эти преступления становятся возможны благодаря доверчивости нашим граждан. Следует еще раз напомнить то, что не следует доверять реквизиты своей банковской карточки посторонним лицам, совершать свои паспортные данные, отвечать на провоцирующие сообщения, которые вам приходят в социальных сетях либо в мессенджерах. Сёлета Брэсцкая вобласць за першае паўгоддзе сумны лідар па колькасці ахвяр вады. Ужо загінула 57 чалавек, сярод іх трое дзяцей. Еще раз призываю наших граждан области и гостей, которые у нас прибывают на территорию области, обращать внимание на предупреждающие знаки, которые стоят на берегах водных объектов, поскольку купаться в неразрешенных местах не просто не рекомендуется, а именно запрещено. Не по вымышленным причинам, а именно из-за того, что берег либо дно этого водоема может быть небезопасны для человека. Па выніках работы за першае паўгоддзе бягучага года усіх праваахоўных структур пракуратурай вобласці будуць выпрацаваны канкрэтныя прапановы па прадухіленні колькасці злачынстваў і правапарушэнняў у розных сферах.